Ti Masakbayan. Supapak, ti kinasayaat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Di ka kadi marigatan nga agtrabaho iti aldaw, kan agadal iti malam ingganat sardam anak ko. Masapul nga aganusak, nanang. Kayat ko ngamin ti makaturpos. Ladingitak anak ko. Manipod awanan day di tatang mo. Kakaasikan amang isaksakan iti panagadal mo. Nakapsot mo't ngamin ti pagpadaitan nyo, nanang. Wen nga rod anak. Manipod addan dagiti ready-made a pantalon ken wagwag aluplupot. Manmanon di agpadait kada kami. Anya nga rod ngay. Ada ka di pa'y baryayo, nanang? Pagpletek ang mapanagtrabaho. Ada pa'y mo't, anak ko. Da kayo pala ti makaamo diti opisina. At da kasinara ko iti kabisera may papaniti negosyo. Okay, boss. Matungpal. May mayat ko mano dito syudad ti pagkitaan may itinasao a tao. Kunanamat ngamin nga iti kabisera. Diyay ka di mangibangon iti negosyo na iti kabisera, sir? Kasta nga rod. Sayang ngamin ti dakkalagatat agatangan na kada tayo. Kompleto tayo ngamin kadagiti construction supplies nga aramatan iti pasdak, sir. Ken nalaklaka ti presyo tayo no may dilig ka dagiti dadduma. Isu nga adu ti parokyano tayo, sir. Wen, tinalaka a presyo ti sapulan nagiti tattao. Sige nga rod. Ibagam ka ni Christine, tay sagana na nagitirumba nga may sagana. Isaganam kano dagiti imbaga ni sir nga isaganam. Nalpas ko nga record amin dagiti stocks tayo nga awan. Na-order ko pa yan. Dandani siguro may deliver. Amom, baro pa'y lang ni sir. Ngam nadurasan ti negosyo na. Uy nga rod, naanos pa'y boss. Saan akas ka dagiti dadduma ang mata pobre kan suplado? Naggasat ka ti makatumpong kan kwa na babae? Numabalin lang ko mga babae ti agaram. Armumon ti bus tayo. Sikan ti mangiuso iti babae ti agaram. Adda pa'y latilay kadesa kanya. Saan ko akayat ti mangpikot? Wano mangipakita iti motibo iti maysa lalaki. Ngam no si ka ti maasawa na. Nagasat ka. Awan manin ti abasto, boss. Di tayo kadipay aggunay. Dayta kuma ti bagakan ka. Ngam inununan na. Bumaba tayo kadi iti syudad. Tay tayo amang tira iti baknang. Kung natigayam ko, napudot ka no, dagiti pan nakabagitilin tagijay. Gapo itinaudi hold up tayo. Imbaglakit di ta na i-dispose tayo adagos ti kotse nakarnap tayo. Nalaing mo't tinanggatang, ta pinagsisina da adagos ti makinana. Nalaing nga talaga dagijay. Tagas assemble iti lugan, ti trabaho da. Nalaing da ang mekaniko. Sira ni Kwenda nga muna, sa damanin imekaniko. Intayo manen. Ngam iti asidag ti kabisera ti papanan tayo. Nuad na makita tayo nga espesyal a kotse. Iso titiraan tayo. Ariglado, boss. Agagatal manen ti imak ang makaigam iti pirak. At da tayo iti ngato ti kalsada. Awan ti babalay, kan awan matatao ditoy. Aglingad tayo iti poon, dagiti kay kayo. Special alugan ti sumuad iti kurba. Agipatulid tayo iti datakkel abato, tapno agsardeng. Sige, ipatuloy tayo, tapno agsardeng ti special a kotse. Agawan tayo! At ito, masidagan ti kotse. At itaan, si Mardengan ti kotse. Agawaan tayo, taparwaran tayo tinakalugan. Rumor ka dito! No di mo kayat nga uludan da ka! Sino kayo? Awanan ti adwa sa lutsod. Agtulnog ka, no di mo kayat apakanan kay di bala. Di na ko mapatayin. Sige, rumarakon. Ita, palakan ka.
Naawanan iti puot ti salbag agwapo. Alahan tayo amin abado. Alahas, kanwalet na. Tapumanaw tayo ditoy. Siya kung ti mangimaneho iti lugan na. Agturong tayo adagos iti bayer iti kinarnap alugan. Makamuda mang rangrangkay iti lugan. Ayan ko. Naka-shorts. Nakasando aklangan. Awan di wallet kan cellphone ko. Pati ti check. Awanan. Diyos ko. Imbag ta didak pinatay lagi diya managtaktakas. Kas lamang mangag ko pala ti boses da. Tumboy diya maysa. Kasano akitan. Ada ko malumabas apag paarayatak. Ada sumunga na boss. Paraag ka. Ada bakan ti atugaw iti asilag ti babae na nakaturog. Makikatugawakin ko na. Inayadag lang tapno sana makariing. Naka-uniforme iti babae. Sa dino nga tati pagtrab-trabahon na. Iti nga ta kabisera. Papanan niyo? Iti syudad. Nahold apak. Inala ti kwarta. Kanya? Ay, pinagmanalilawon. Nawag ko tam. Bumabay ka. Agpayso ti ipagbagak. Agbayadak no makadanon tayo iti syudad. Awan to pa kwartam. Jekat syudadan ti pagbayadam. Trevor! Isartang mo ti boss! Mapabag to'y pasayrong awag ko tanaw! Agpayso ti ipagbagak. Kita mo. Pinalakdak ni. Dapat marikap ko adara. Awan ti kwarta kan badok. Agraman ti cellphone ko. Inalada. Nalaing kang agrason. Awan lang arudan kwartam. Ala, bumabagan! Apo konduktor, mano ka di tiplete na aging ka iya syudad. Barang umanay tinabat-bati a kwartak. Anya? Bayadam tiplete na! Dandani tayo, iti pangilakwan tayo iti lugan ang nakarnap tayo. Ngarod, boss. At naman ang kwarta tayo. Boss, kasano nga tamat nga iti pinalak mo nga akin kuka dito ilugan. Nabilag siguro ang nakiing ijay. Si bibiyag nga tabay. Napigsa ti panang palag ko iti taltal na. Awan namnaman na dayjayen. Paltugak kuma. Ngam awan gayam sa ilinser na ti paltug ko. Narigatan. Nalaka ti panangala tayo iti kutsi. Nanatulnog ti akin kutsi. Iswasan ko na pinaltugan. Amangan nuat na umaya tao, wanulugan. Muray saan nyo ang pinaltugan? Tanapigsamot ti panang palakyo, boss. Nakiing siguro ita kunak manen. Ala, iyon nagmun iti kurba ti lugan. Israktan iti siyap nga gat-gatang iti nakarnap alugan. Thank you, miss. You saved my day. Awan anyaman na, manong. Imbag tadapay na bati a kwartak. Mapan kakadimat iti syudad. Saan? Dandanin ti pagdisaagag. Para! Sige, manong ha. Dito yakon. Awan mat babalay dito, miss. Magnaakpay. Sakbay ang makadano na kitibalay mi, manong. Adyaman akmanen, ha? Makadano na kiti syudad, gapukin ka. Awan anyaman na, manong. Sige. Sir, anya tinapasamak kada kayo? Dimsaag kayo mat iti taksi. Naka-shorts kan nakasando kayo. Lalat mat ti sapatos yo. Nahold apak. Inalada pa itilugan ko. Umayak agbado, tamapanak ag-report iti pulisya. Anya? Imbaglangan. Tas anda kayo a pinagaramiden iti dakas, sir. Mapanak agpa doktor.
Pinalagdak namin. Ada sugat italtal ko. Nasakit. Sige, sir. Takaduan kayo ama pa ni ti doktor kan pulis. Kalpasan na. Ada pangibaunakan ka. Ha? Sa dino, sir? Iti kabisera. Adain ka sa pula na babae. Babae? Anya tinagan na, sir? Ha? Ne? Anya nga tang agpaiso tinagan na. Kasano ko mga agbiro kak iti babae? Adyak pa'y matamo tinagan na, sir. Malagip yung kaditi rupa dagiti ng hold up, kan ng karnap iti lugan nyo, sir? Mayroon pa ag titumboy. Kan inawagan na iti dagol ti maysa. No, jak agkam mali. Dagol tinagan ti wanted a karnapper, sir. Dahil tati imbaga ti polis. Sigud gayam abirbiru kan dati awanan bain. Sapay ko matamatiliw ida ti pulis, sir. Saan ko asar dengan ida apabirok kadagiti panakabagi ti lintag. No apay mo't nga dati kakasta at tao. Oray ko ma, no sandang agdangran. Naimbaglakit din. Saan nailisiak ka ni patay. Kasta tinasingpat a tao, sir. Saan abaybay anti apo ako nada. Dakkala pagyamanak iti Diyos dayta. Inikanak pa iti nasingpat a babae. Anang bayad iti pletek. Asino, sir? Awanan ti kwartak, nanang. Diyan ngamin nabati kat pinagpletek iti may sa lalaki. Apababaan ko mati konduktor. Ha? Apay paulugan na ako, nam. Kunana nga awan ka no kwarta na. Tana hold up. Adda ka di pakakitaan nga isukat na hold up. Naka-shorts kan nakasandulaang, nanang. Kan nakitak nga adda sugat iti taltal na. Amangan no pinakulan da. Matlagayam. Apay nga rod apaulugan di konduktor. Dahita nga rod kat, nanang. Naasyanak kan kwa na. Iso asya kung tinangbayad iti plete na. Sa dino nga rod tinagdesaagat na. Mapan ka no ija syudad, nanang. Innala ka no ti hold upper ti cellphone kan wallet na. Ay na, kaasimot nga rod no kasta. Kakaiso na akwartam? Pinagpletem, iti saan mo nga am mo ako, nam? Nakakaasing ngamin tilangana. Idi ko na ti konduktor abo maba iti bus. Apay ngamin alimugan no awan kwartana. Friend, mapan ka no ijay syudad. Ngam na hold up. Innala dati kwarta kan cellphone na. Pudno nga tat ibagbagana? Nalabit. Ay, maasyanak at talaga kan kwa na. Idimbaga na na hold up. Kasta ka di? Si Kantupay a pusong mamon ako nada. Mananga asi. Rumbang laang akaasyan tayo. Dagiti makasapul iti tulong. Bilibak matkan ka. Tauray ka kay so na akwartam kat itulong mo pay. Sa dinuti ko na yu apapanak, sir. Mapan kay ti kabisera. Amuam no anya pasdak. Wano opisina ti akin uniforme iti iladawan ko ken ka. Dati Data ka di ti maris ti uniforme ti babae anang plete kada kayo, sir? Wen. Tapno maamuak no anya ti trabaho na di a babae. Saan nga ta restaurant, sir? Mabali na kasta. Sumrek ka kalagi ti restaurant. Supermarket kan daddo mapay. Kitaam no anya ti uniforme da. No sa dino ti pakakitaak iti imbagayo nga uniforme. Kaawatan, nga ijay nga agtrab-trabaho ti babae. Ada ka di manen klasen? Kalpasan arumwar ka dito yung restaurant? Ada, gayam. Ada pa examen mi. Bilihibak mat iti kinagagat mo. Agtrabaho ka iti bigat. Kalpasan na, agadal ka iti malam. Imbaglaangan tanagmayat ni boss. Idi nakisarita nga aldaw ti panagtrabaho. Taagadalak iti malam. Nasingpat nga min ti boss tayo. Makitam ka diti umunan? O sige, tayo naksabtan. Itad ko kan kwa na ti menu.
Sir, adto'y timin nyo ang pagpilyan nyo. Agyaman nak, miss. Madamag kuman. Nabayag ka din dito yung restaurant? Sumagmamanumot den atawan, sir. Manipod nagadala kiti kuleyo. Nang rugi akmat den ang nagtrabaho dito eh. Crew iti restaurant kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Supapa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sumagmamanumot den atawan ti kaadak dito'y, sir. Manipod nagadalak iti kuleyo. Nang rugi akmat den ang nagtrabaho dito eh. Crew iti restaurant kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Bilibakan ka. Ay, agorderak man nga rod. Kalpasan na. Agpicture taman iti cellphone ko. Mabalin ka di? Kapilitan, sir. Amangan ngamin no ibabawim ti agorder. Talaga nga ibabawik no di mo kaya ti makipicture kanyak. Amangan mat no aramatam iti kalukwan ti picture ko. Ha? Anya ko maakalukwan? Saan ko ang maaramid alukwan? Tikas kan kakapintas. Sino ka di dyan kinapicture mo? Diyak mat na damagan tinagan na. Hanggang nataan, saan ka di? Anya? Nakipicture ka ngam di mo amo tinagan na? Gaputan na taer? Ay na, saan kumatan at dinamag nga ang paiso tinagan na? Tadi namat dinamag tinagan ko. Amangan no ada plano na nga umaymanan da dya customer. Nalabit. Italaan ang nakitak da dya ang lalaki dito yung restaurant. Uray siya. Italaang mat ang nakita. Amangan no ulitin na ti umay. Iso ang nakipicture kan ka. Siguro. Kan di namat siguro aramatan iti kalukwan ti picture ko. Aganad kagayam. Amangan no adda karkar na ang mapasamak. Gapo iti da dya a picture. Ha? Di nakman but-but ngan, Blessy. Kumusta tinapanam, Oliver? Crew iti may sa restaurant ti akin uniforme iti impabirok yo, sir. Anya restaurant? Aguray tairwar ko tila dawan ti babae anang serbikanyak iti nanganak ijay. Nagpintas a babae, sir. Atoy. Kitaan nyo ti cellphone. Ha? Ti babae anang bayan iti pletek. Ha? Iso ka di, sir? Ay na, nagpintas. Plano ka sublian nga arman. Anya tinagam ti restaurant, ken lokasyon na. Ipagamadagos. Iti na ito nga oras. Ang mga nuawanan iti restaurant, sir. Apay ko mga awanan, kat aldaw pa'y mat. Nasa una ngamin, nga iti malam kat mapan iti pagadalan. Agtrabaho? Bayat nga agad adal? Apay anataranta ni Sir Arimwar. Ang mga numapan nasarakan ti babae anang pletikan kwa na. Nakitam ka di ti imbaon na amang biro? Wen. Kita am ti picture mi adwa. Kita akman nga ron. Aha. Ni, napintas sa babae. Plano ka sublian, tapno armag. Sapay ko ma, tasan ngarman ni sir. Ngam nagdardaras Arimwar, idi imbagam, anasarakam. Ang mga numapan na lang bayadan ti pinagplete na. Kasta nga ta? Kasano, no arman na? Ha? Nagasat ti agbaligi kada kami adwa. Kasano, no kidawan na asaan ka apasal-sali, iti dalan na. Maka-enroll ka nga ta itaamaudi a semestre, anak ko. Agen-rollak inton makasweldo ak nanang. Mangipaunaak pa iti tuition ko. Basit pa'y apanaganos, anak ko. De adal kanton. Sapay ko nanang. Arapaap ko ti mangibangon iti basit ang negosyo.
Uray basit a restaurant, wano bakery. Sapay ko ma, tamatunoy mo day tanga arapaap mo, Juvie. Na ikagumaak nga inrugi. Sapay ko mat adda mama ay natigagat kan anus ko. Saan abaybay anti Diyos, tikaskan ka anasing peet, anak ko. Nakitam ka din ti pagiwarnak, boss. Uy, nag-report ti sinalbag anaudi a hinuldap tayo. Pinaltugak la kumanday di a sinalbag. Masapol manen asaan tayo pa'y abumaba. Dito'y tayo kadilatan hideout. Sa bagay, ado pa'y mati abasto tayo. Mabalin tayo lahat ti uminom kan agenjoy dito'y hideout, boss. Ngam awan ti agrikos-rikos asilaw. Kan awan ti babae dito'y. Imbag dito yan, ngam ti matiliw tayo, boss. Ay, jaklakit di kaya ti agarikap iti landok arehas. Uy, sa dino nga tati pakakitaan tayo iti lalaki ang nag-report. Amangan mo't no taga syudad. Tagturong mo't iti syudad tilugan na idi pinasardang tayo. Adan tumatlal daw dayjay kada tayo. Kimatlang tisaan na mabales. Datayo ti agbalin aguruod iti biyag na. Kita man la ti panahon. Dandanikan agturpos iti kursom. May salangan na semestre. Wan nga rod, gayam. Naikarkarigatak matlaang. Apa man ng agsweldo tayo, agenrolak manan. No kasta kumamat ti inaramid ko. Siguro, dandani ak kumamat na nagturpos. Ibagbagak mat ngamin kan ka idi. Ngam di mo mat kayat. Imbagkan ka at analain ka. Siyak ngamin kat at nakapakapoy ko iti pagadalan. Uray adda kapkapoy ti may sa atao. No napasnak nga agadal, awan papanan na no di malpas matlaang. Anya pa'y nga ikat nalpasan. Bakitak mat to no agadalak pa'y. Awan binakatan no adal ti pagsasaritaan. Gayam. Manglimlimo tayo. Mapantayo jay syudad. Intayo birukan tinang-report kada tayo kadagiti pulis. Delikado pa'y, boss. Sigurado agwardyado amin asirkan iti syudad. Isu nga rod amang limlimo tayo. Tapno di na tayo mabigbig. Delikado, boss. Addalat ta makabigbig kadagiti gungunay tayo. Takrot ka matgayam. Ang mga no imbes ang makabalis tayo. Datayukit diti maikursong iti direhas asilid. Kabutang ko ti agyan iti direhas, boss. Sa bagay, sigurado ang napulot na ita. May mayat matla ang tinaanad, ng tinaturag amatiliw, boss. Masurunak ngamin iti lalaki ang nangi-report kada tayo. Kunak no nakiing ti sinalbag. Saan ang makiing? Tadala taglabas at tao kan lugan iji nakapasamakan ti karnap, boss. Iji kit di at ipapanantayo manan iti mabiit. Babaan iti tawa, Sarmi. Makitam ka di tinagsardeng a kotse iti parking lot ti restaurant? Wen? Dahita ti kasapana customer ita abigan. Sikapay lang ti mga sikasukon ko, ana. Tadabit aramidek di ta kusina. No problem, gayam. Siyak ti makaam mo iti parokyano. Okay. Sika? Pudno tinaydanon kanyak. At ito'y ti pakasarakakin ka, miss. Anya? Nakadanon kunam samet. Pinasapon na ka di? At ito'y tiladawan niya anuan. Kita, himpay forward ko iti cellphone ko. No kasta, sino katam adagos ti kunam nga inala ti holdapper a cellphone mo? Kasapula ko na iti cellphone. Manong, disente ka akitaan ita. Saan akas idi ijay bus? Naka-shorts kan, nakasando, ngam nakasapatos ka iti nasilang alalad.
In-report kong dagiti ang managdakdakas anang hold up kanyak. Bumaba tayo. Tain tayo manan agsaed iti kalsada. Iti kadisigod a kurba, boss. Aramatam mat ati utak mo. Adda nang i-report nga ijay tinaka-hold upan na. Ijay ti papanam. Ayun gayam. Mala, iti sabali nga rod ti papanan tayo, boss. Rumbang laeng. Ngam no makitak ti lalaki anang i-report kada tayo. Saan kun nga ikan iti gundaway na paing nga umanges? Uray siyak mo to. Maidap ti angis na. Nagkita kami. Saan nga agsigsiguro, dayjay a tao? Saan ko adinamag tinagan mo, idi? Tagner nervyosak nga po itinaramid ang iti managdakdakas kanyak. Siyak ni Rex Malvar. Anya tinagan mo, miss? Jovi Verde. Bagay mo launay tinagan mo. Jovi Verde. Adda ka di mo't nagan asaan a bagay? Amin anagan. Bagay ti akin nagan. Adda ngamin agnagan ni Tilyon. Ngam nagsingpat. Adda mat agnagan ni ti Anghel. Ngam langgong mat. Sa bagay. Adda amok nga agnagan iti Anghel. Ngam problema dagiti naganak na. Tamadi ti aramid na. Umanamong kakadi iti imbagak. Nga danagan asaan na may bagay kenkwana. Ita lang amin anang nagkuti imbagam. Nga adda bagay kan saan a bagay anagan. Angam addamat kalintagam. Wala. Agurderak na rod. Taamangan no umay tibus mo. Kanayon matan nga umay dayjay a Rex dito'y restaurant. Magustuhan na siguro ti potahe tayo dito'y Putahe nga ta? Wano, ti agsirsirbi ti magustuhan na. Si Kamat, friend. Sa anak ang maikari iti dayjay. Amom ka di, ajay imay anak ipicture kanya kat empleyado na. Ha? Kasano nga amom? Imbaon na kanu amang sapol kanyak. Ti uniformek asuot ta tinagserbi, tapno na tuntunak. Agbayad ka di, iso a pinasapol na ka? Diyak amuan, no anya ti panggap na. Tinamag na pa'y tinagan ko. Apay adi na pa'y dinamag idi, ijay bus. Kwa ngamin, dim sa agak adagos, tanadano nan ti ayan mi wano destinasyon ko. Kat nagpatuloy mat ijay syudad. Naka-enroll ka ka din, anak? Wananang, adalabasit impaunak, tapno maka-enrollak. Pasensya ka, no basit laang ti maitultulong ko kan ka. Anya kayo lakit din, ayan nanang. Maawatan kayo. Dakkel kit di ati maitultulong nyo kanyak. Da kayo ti mga asikaso kadagiti lupot ko. Ganda kayo ti para luto dito balay. Tagad-adal kakat nga rod. Masapaak mo ta sumangsangpot manipo di pagdadaitak. Taman manumot ti agpadait. Iso asaan nyo nga ibaga abasit ti maitultulong yo. Kwa, madanagan aklaang nanang. Tadakkel ti babayadak. Bayam anak ko. Padasag ti umutang iti boss ko no kayat nga ti agpautang. Alaman nga rod nang. Ikagumakabayadan. Apaman nga adda trabaho ka sa bali no makaturpusak. Dakkel ko mamot ka ti masweldom no agmalmalom ka nga agtrabaho. Ang saan mo, taagadal ka mo't iti malam. Sa di na pagadalan kinaginrolang. Iti universidad akaasitgan diti restaurant. Apa na damag mo day ta? Anda ngamin gayem ko nag-transfer iti universidad dito eh. Estudyante ka di? May sa profesor. Kayat ko ti mapan iti dayta nga universidad, kalpasan ti panangan ko. Kwa. Sumra kak inton malam.
Ada klasik namin aging ga iti sardam. Awan nga rod inanam no kasta. Uwan, sir. Narawam akong itirigat. Angam, talaga amarigatanak. Taado dagiti rumbang nga isambot ko. Kastilangan ka ramidin ta. Tapno saan ka unay amarigatan. Anya ti kunayo, sir. Mapan kayo iti universidad, iti kabisera? Gusto tinangig mo. Nangirwar kayon sama iti kwartayo, sir. Adda pangaramata kiti nasawa kwarta. Ay, kasta ka di, sir. Ita ka di ti ipapanyo iti nasao nga universidad, sir. Wen, et da kayo pala ti makamu diti opisina, ha? Mabayag kayo ka di ijay, sir. Depende. Ngam adda akton sakbay amang rikap tayo. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin ti managdakdakos. Ha? Kasano ngagpaiso no dadamanan? Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Ti Masakbayan. Supapak, ti kinasayaat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin dagiti managdakdakos. Ha? Kasano ngagpaiso no dadamanan? Amangan na maulit ni naramid na kanyak. Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Awagak ti gayim ko a pulis. Tapno sigurado a safe kayo. Masapul nga ada ka na yung ti kadwayo amapan, sir. Adamat kat di sabali arota apag naana mapanijay. Padasag ti magnay ti sabali arota. Apay nga iti awan babalay kan tattao tinagnaan nyo ide, sir. As-asidag ka nung amin ni Jai. Adayo iji bangir. Kasano ngay anak ko? Awan mo't na utang ko apagbayad mo. Padasak ti makisao iti pagadalan mi, nanang. No kasapulan ngagsurat kayo, di aramidan tayo. Wan anak ko, aramidan ta amin apamuspusan, tapno saan ka nga agsardeng nga agadal. Wan nanang, jaklakit di kayat ti agsardeng nga agadal. Itapay tadandan niyak agturpos. No adala ko mababalin ta nga ilako, ngam awan mo't. Indak agpakpakaasikan ni boss ko, nanang. Barang pautangan nak. Patgan na ka nga ta, anak ko. Jaklam mo, nanang. Ang padasak. Makaamuditan. O sige, tama pa na ko ni restaurant, nanang. Naliday ka itay anapan ija pagadalan. Ita, saan ka mo na naliday? Kwa nga min friend. Naggapuak iti pagadalan. Iti treasury office. Imbayad mo, tinautang mo ka ni boss? Saan, friend? Mas naawak. Tada ka no nagbayad iti tuition ko. Ha? In full payment na ti may sa semestre. Asino tinagbayad iti matrikulam? May sa kanumat alalaki. Lalaki? Asino ko maalalaki? Awan mo tatang no kabsat mo. Mas daawak nga rod. Asino nga tati addaan na saya at apanagpuspuso anang bayad iti tuition ko. Utang ko anay bag-anakam no asino man dayjay. Kumusta tinapanam iti pagadalan, anak? Ada ka di matla na utang mo? Nanang, adan ang bayad. Ha? Di damat ibaga iti pagadalan no asino tinang bayad. Basta imbagada, anabayadanan. Awan ka di ti atapom anang bayad? Kwananang, napan iti restaurant ti lalaki abinayadak idi ti plete na. Saan nga ta nga iso? Ha? Ada ka di mabalinday ti alalaki? Di nanto pa'y nabayadan ti plete na. Tuition kit din ti mabayadan na. Ang imbaga na hold up, nanang. Disente ti kawas na. Kan adda kotse ang nagluganan na anapan ija restaurant. Damagam to kan kwa na.
No isutin ang bayad, iti tuition mo, anak ko. Kumusta tinapanan niyo di kabisera, sir? Nakabayad ako niti utang ko. Inawat na ka di Diyos, sir. Sigurado adi naawatan no kwarta ti itid ko. Kasano kayo nga rod ang nakabayad ako na yo, sir? Napanak iti pagadalan da. Dinamag ko no manupay ti di na nabayadan at tuition na. Kaya tiyo asawan? Di na mo, binayadan niyo, sir? Maamuan lang to no mapanagbayad. Dakalakid di tuition fee na, sir. Iti dayja kinamarigrigat na. Inted na ti kakaiso na anabati a kwarta na. Idinto tati mabayad ko iti pagadalan. Kat di pa'y tipping iti kinabaknang ko. Agsagana tayo. Ta sumalog tayo manen, tapno adamanan kwarta tayo. Mangisagana tayo iti maskara tayo. Gusto timbagam. Imbagkat ti dida tayo mabigbig. Kano nga'y abumaba tayo, bossing? Inton bigat. Wano inton may sabigat. Makita tayo kumadji lalaki anang nireport kada tayo. Dayta ti numero 1. No apay asumalog tayo. Agsawar tayo kadagiti malls. Pasdak, restaurant kan parke. No makita tayo ti lalaki, tirangin tayo adagos. Masapol nga da silencer amin ti paltog tayo. Tapnawan makadlaw, no paltugan tayo, iti kadwan ti tao. Rumor kayo kadita, sir. Mapanak lang iti presinto ti pulisya. Amwak na danbanag tin report ko may papan iti hold-upper. Sigud samot awanted dagi jay. Ngam nagalis ti biyag da. Uray kasano ti kinagalis da. Addan tulat tapan nakatiliw da. Sapay ko mga rod, sir. Kanayon ang maipadamag ti kalukwan nga ramid da. Jak pa yan magmagnet ti kalsada anang sa edan na kanyak. Ijayin adayo aruta ti pagpagnak. Sapay nalikaw unay ijay, sir. Doble ti kaadayo na no ijay ti pagnaam. Manmano ngamin ti lumabas sa tao kan lugan iti shortcut adalan. Kakaykaywan kan nasamag. Umok ti managdakda kasamot ijay, sir. Naira na la siguro. Adamot boss alimabas, edi pinanawan dakdag iti amanagdakdakas. No nakarabersyos kayo siguro. Ang mga no inalada pa yan. Agpakadak sapay dito restaurant. Tapno maaramid ko dagiti amin a requirements iti school. Nagado a reports kan research a masapol nga aramidan mi. Pangalaam nga iti usaram. Ti allowance mo. Dayta laang Dayta nga ro ti parikot ko. Ngam no saan ko mat ang maaramid dagiti requirements. Kasano ang makaturposa? Kastoy laangan ti aramidam. Saan ka nga umikat? Ibagam laangan na part-time job. Aglangan ka laang no importante ti aramidam iti pagadalan. Wensa nga agpaiso? Ang kayat nga ta ni boss ti kasta? Padasam agayam. Maawatan naman siguro ti sitwasyon mo. Ang no di na kayat, kasano akon? Adda tayo dito'y asidag ti syudad. Saan tayo nga agkukuyog? Ngam saan tayo matunay nga agiin na dayo? No adda makita yo ama di ti panggap na iti kadwa tayo. Tiraen ti adda iti asidag na. Kalpasan na, panawan tayo adagos. Udno dayta, kakadwa. Agsisinipot tayo. Masapol nga awan marsing kada tayo. Kompleto tayo nga agsubli jay hideout. Pasimple tayo lang amag na. Agturong tayo pa iti mall. No masawar tayo ti mall, mapan tayo iti restaurant. Kalpasan na, iti parke. Iti agmalang mapanagsawar tayo. Di tayo pa'y nga tamakita day at tao. Agsawar tayo. Tapno maamwam, no anya ti sungbat iti saludsod mo. Adda na panunot ko, boss. Mapantayon to iti parking lot ti luglugan iti restaurant. Ang mga no adda mabalin tayo a pagluganan a pumanaw.
Mayat. Siputan tayo ti mapan agpark amapan mangan iti restaurant. Damot mabalin tayo apang suhit. Master key ko naman. At the parking lot iti basement ti may sa mall. At daman damagakan ka? Kas may sa babae. Anya ti kayat mo nga isagot ti agdaton ken ka? Saan nga agpapada ti kayat ti babae, sir? Isu nga rod adamagakan ka no anya ra kita akayat ti babae. No siyak. Sayang ti sabong tanangina ngam malaylay. Imbag no si bibiyag amasetas, ta saan amalaylay, sir? Sa bagay, malaylay mo't ngagpaiso ti sabong. May mayat samot ti alahas. Mayat mo ti alahas, sir. Oray saan ajay nangina. Kat mabayag apakalaglagipan iti nangisagot. Padasek man ti mapanitimol. Agkita akman iti napintas nga alahas. Ay, naggasat ka ti sagutan nyo, sir. Nagasgasatak no kayat nagtipangisagutak. Mapan kayo nga rod ita ijay mall, sir? Sige nga rod Good luck! Agian tinaduma ditoy. Siputan nyo no adda umay nga special a kotse nga agpark ditoy. Aramatak ti Master Key. No adda kursunadak ako tse. Iso ti pangaramatak iti Master Key. Siputan nyo, tanong mapaandar ko. Mapan kayo adagos iti bangir. Lumugan kayo adagos. Jay special a kotse titiraan tayo. Nalaka nga ipan iti shop. Tiagas asimbal iti lugan. Wan busing, maditidakkel alugan. Tas saan tayo amayunag iti nalumang asyam. Agian tayo nga rod iti igid. Agiin na dayo tayo basit. Tapno saan ang nakadidilaw nga agururay tayo iti biktiman tayo alugan. At dandukat alarm aminen alugan. Delikado. At dalatamat siguro tilugan nga awan alarm na. Sir, itimol ka diti papanan nyo? Well, inak pa'y gumatang iti alahas. Irigalok iti may sa abalasan. Ha? Naggasat kat day ta balasang, tasagutan yu iti alahas. Itala nga seryoso ak nagkursunada iti balasang. Di ka di babae ije kabisera, sir. Awan sa bali. Kayat ko nga arman na di balasang. Ha? Uray siyak, sir. Kaya't addamat plano ka mangaram iti nasaw abalasang. Adda amin kan kaakarbengan. No asino ti sungbatan na kanata, iso tinagasat. Ha? Saan kayo nga agungat no armat, sir? Natakne nga katao. Saan ko pa'y ako kwa ni Jovi, tapno paritak dagiti agaram ken kuana. Masikura na kung dito'y garahe. Mapantayo iti unag timol. Sige, iti restaurant ti papanan tayo. Mabisinak, nabayag aditay nangan iti restaurant. Tadda tayo mo lang ijay hideout. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Oh, ayun. Kunak no ijay hideout ti ayan tayo itayin. Nitaulitan na tayo laang. Kunak atangiwat mo. Kaamam. Sige man langan, boss. Sigan tumangamin ang iwat. So, kalasaw. Ay, disiplina day tangiwat mo. Taiso ti mangisagmakan ka. Imanugot ka diti boss mo, itikid daw mo nga ag-part-time ka, anak ko. Wala nang. Imbaglakit din. Ay, wan kayam. Saan ka di pa'y anap anje lalaki nga atapom anang bayad iti matrikulam? Saan pa'y mat? Kayat ko nga rod adamagan. No talaga nga isutin ang bayad. Wan tapno makapagyaman ka. Kan tapno madamag mo, no anya ti panggap na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Amangan no adda pa kakumikuman na. Iso asaan pa'y amakapan ije restaurant, nanang. Anya nga tati plano na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Ay, ang mga nusingiran na kantukit di itinangina, anak ko. Nusingiran na, bayadak to ati utang ko.
tautang ko kat nga rod. Wala, ngam, adadagiti baknang, dakkel ti alaan da porsyento no agpautang da. Sir, asidagtan iti parking lot ti mall. Mabit lang, tayo park ko tilugan. Ado tilugan iti parking lot, sir. Wan nga ron. Kasanon na awan bakante a pagparkingan. Ha? Kasla pumanaw ti may salugan. Huwag nagpaiso. Urayin ta makapanaw. Dahil dyan ti pangiparkingan ta itilugan. Sige, sir. Dayayan, nabakansyan tinagapuan na. Nakamas kan nakasunglasses ti nagmaneho. Kan nagdardara sa limugan ang iti kakadwana. Kasla agdardaras da. Apay at tumalangkyaw tinagmaneho. Darasan nyo, ang mga numadlawon ti aking kotse. Napaandar ko babaan iti master key tayo. Imbaglakit din, tadayo ti security guard. Ala, darasan tayo. Kalpasan ang makalugan tayo. Pataraya mo na dagos. Darasan nyo nga roon, ang mga numalpas ang mga di aking lugan kat maduktalan ng awanan ti kotse na. Ala, pataya bungon nga rutilugan. Magnakay jay iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasam! Ti Masakbayan. Pataya bang nga rudan tilugan. Magnakay jay iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasam! Imbaglakit din, tanaira na abasit ti lugan iti kalsada. Uray saan tayo ang nasarakan jay lalaki. Tadamanan na ala tayo a kotse. Swerte tayo manan itangal daw, busing. Alo, ipantayon ijay na lumong asyak. Wana, tapno marangkay da adagos. Iswasan da matiliwan ti kinarnap tayo alugan. Tarangkayan da adagos. Ya simbel da, no adda sa bali manan alugan, apang ikabilan da itinaduma aparte na. Nalaing at talaga ti buyer ti kinarnap alugan. Dagiti awan amu na apan nakabagi ti lintag. Nayaw awan da, iti tenga ti aldaw. Uray agan anudang, di da masarakan tilugan, ta sigurado amadaman arangrangkayan ti buyer. Saan nga impagarop dagiti polis? Nga danalimod asyap nga gas assemble iti kotse. Sa bali ti paglakwan da. Kan adda syap da iti asidag ti pasdek. Apaglaklakwan da iti kotse. Big time tayo man itan, boss. Apagdarikmat lang, kat nakaala tayo manin itilugan. Umayayon kada tayo, tigundaway. Sigurado nga agkakaribuson dagiti pulis ijay a parking lot. Apagdarikmat ang nagpukaw tilugan ang nakaparking ijay. Ha, napaandar ko. Babaan iti master key tayo. Mayat at talaga day ta a master key tayo. Sir, bilibak iti kinalaing dagiti akarnapar. Tengat aldaw, naala dati kotse iti parking lot. Karnaper siguro di nakita ta anak kamas na nagmaneho. Isumat lagayam at tumalangkyaw. Dinardaras mat dagiti kakadwa na tinaglugan. Sada pinataray adagos tilugan. No nasapsapa ta nagparking. Amangan no ti kabarbaro ako check tinaalada. Sapay kabarbaro ti kotseyo. Tanabiit anak karnap jay kotseyo amay sa. Mapanakit di presinto. Tamuak no kasano di in report ko. Nadamot lang linda kanag iti managdakdakes. Sir, amangan no tinangkarnap iti kotseyo. Kat isumot lang tinangkarnap iti parking lot. Nalabit. Hangam saan tayo pa nga amo no isudawon saan. Nagpakita ka di kan kanya kung kunam nga agnagan iti Rex, anak ko. Saan pa'y nanang? Itapay takayat ko ang makita. Saan mo ten nga agpakpakita? Angam kunamot nga iti kalabas. Kanayon amapan iti restaurant a pagpapaayam. Uwan nanang, ngam sumagmamanon nga aldaw asaan ngam imay. Manipod na bayadan ti tuition ko.
Awan ka di tinadakdakamat na maipapan iti tuition mo. Awan mat, nanang. Adala na ibagana, ama iremedyo ti amin. Ngam saan analawag ti panang ibagana? Amangan no iso nga agpaiso tinang bayad, anak ko. Awan ti sabali nga atapak, nanang. Ang ti saludsod ita. Apay asaanen nga agpakpakitaken ka. Anya ka di ti resulta ti ipapanyo iti presinto, sir? Malading itanak, taawan pa'y kanumat. Nabayag basitin day di apasamak. Apay adi da masarakan ti lugan. Nayumandan karagit ti masaknan iti kabangibang a lugar, no adda naglabas iti lugar na. Ngam awan kanumat. Ay, napanan nga rodon ti kutsiyo, no kasta, sir. Adda insingasing ti may sa kanakwada nga aramiden da. Tapno mapalabugan na iti awanan pain. Mapalabugan? Kasano ko ma, sir? Numapanak kano iti kabisera. Ibagak nga da kano umuna amapan agpwesto iti kalsada aman mano ti babalay. Diyak maawatan, sir. Apay nga agpwesto da ichay. Aglimang da kano. Kalpasan na. Agin inayadak amapan ijay anakakotse. Mapantanto man iti kabisera. Ha? Apay, sir. Iti ka di restaurant a pagpapayan ni Jovi? Uwan ko ma. Nabayag ajak na pan. Gaputan makumikumak. Sige, sir. Kaduan kayo ama panijay. Agyamanak. Intun bigat ti ipapanta. Taamangan na awan ni Jovi ita ijay. Ha? Apay ko mga awan ijay, sir. Kat ijay mat ngagtrabaho. Nalipatam ka din. A half day lang ti panagtrabaho na. Gapot na marigatan. Agad-adal ngamin. Ha? Ay, wan gayam, sir. Nasapa ka mat ita. Ada ka di papanan nyo? Kunan ni sir, amapan kami kano ije kabisera. Diyak ko makayat. Angam, bos mat tinangibaga. Apay kumasaan mo akayat? Kaduak ka diti karibal ko amapan mangaram iti ay ayatag. Anya? Karibal ko nam? Kursunadam ti kursunada ni boss? Adda plano ka mangaram ka ni Jovi. Ay, kastila ang mati maibagak. Ni sir, tinakakita kan kwa na. Kan inbaon na kalaang anapan ng sapol. Ita, aramamatan. Kunamot ni sir, ng adda kanumot karbangak ang mangaram. Kaya't masawan, agidan kayo asumango? Kasano ang maibagayo, tirik nayo adwa? Ay, day tangarod kat. Ay, nagrigat. Nubos mo ti karibal mo. Apay analiday ka. Marigatan ka kadi, ije pagadalan niyo? Saan mo't kit di? Ngam, apay asaan mo't ten nga umay dito ni Sir Rex? Sabalin samat daytan. Kunak man lang no parikot ije pagadalan. Saan mat tailiw mon samat ka ni Sir Rex? Kwa ngamin. Jay, kwa. Adda kayat ko amaamuan kan kwa na. Yata, gayam? Madlaw ko kat. Adan samat sa bali ang makagapo no apay akayat mo ang makita. Uy, iliw daytan. Saan mat Kayat ko laadamagan kan kwa na. Ti kayat ko amaamuan. Wanan. Ngam, di mo may lamang, tinangro na makagapo. Di ta kapay tadarami da kija kusina. No apay mat, asapulan dagiti matak day siya lalaki. Apay nga ta, adi mat laumayan dito Orasan, tapno mapantay di kabisera. Aramidam kaditiin singasing dagiti polis, sir? Saan pa? Magnatay ti sabali arota. Uray adayo. Ta sigurado nga awan dakas na mapasamak. Kaya't ko lang nga makita ni Jovi. Awan nga ta ti pakaisagmakan nyo. Nukas pangarigan ta aramidan nyo ti insingasing dagiti polis, sir?
Agpanunutak pa'y, amangan no may sagmakak. Narigat nga agpaiso. Tama nga no agpaltog dagiti managdakdakas. Dahil nga ro ti pagamkak. Managdakdakas dagitay. Awan santuenda. Pudno ti kunayo, sir. Uray matiliw da ida. No da kayo matimay sagmak. Dakasan! Dandani ka man ang mapanadya pagadalan niyo. Wen gayam, adda aramidan medya pagadalan. Adapay mat may nga oras, sakbay ti sarak mo dya pagadalan. Ag-research pay ngamin. Kasta ka di. Adakan ka dayta. Narigat mo at nusan mo nga aramidan ti research nga ibagbagam. Nilakot malpas ko ti aramidak. Baka umayak manan dito'y inton bigat. Ngam nusan mo amalpas, kawatan asaan ka asumrag. Kasta ka di gayam? Anya pa'y ngay, no di kasta. Aguri ka. Makitam ka diti sumungat dito'y restaurant? Ni Sir Rex! Uy! Nagbaliw ti aura ti rupa na. Rimanyag dagiti malmalday amatana. Sir Rex! Mabalin ka di Arex Latan, ti awag mo kanyak, Miss Jovi? Imbag ta nakaumay ka. Adda ngamin kayat ko amaamuan. Sir, Naragsakag, no Rex Latan, ti awag mo kanyak. Mabalin? okay. No kasta ti kayat mo. Kayat ko amaamuan. No, da kayo tinangbayad iti tuition ko. Awa na pulos naksay kanyak. Uray maminribo nga agbayad na iti tuition mo. Ngam ti panang bayad mo iti pletek. Kat dakkel ti kay papananay ti biyag ko. Imposible mat daytan, sir. Ay, Rex gayam. Diyak ko man nakadalo ni Jesudan, no awan ka nagbayad. Sa maysa, ti kwarta nga imbayad mo kat nagrigatam. Idinto ti imbayad ko iti tuition mo, kat pulos adyak nagrigatan. Saan nyo ang nagrigatan? Kaya nyo asawan? Pinidot nyo laang? At da nakita ka nakapark anangina a kotse, iti may sa restaurant dito'y kabisera. Nujak agkamali. Ti lalaki ang nag-report, ti akin ko kwa itilugan. Talagang umasidag kada tayo ti swerte, boss. Nukas kasano, dua abilit ti matinag tayo, babaan iti may salaang abato. Adda nga tapay ijay ti bilit akayat tayo at tinagan, bossing. Dahil tatidyak amo, agmay-may saak ngamin itay. Sa maysa, awan pa'y kanyak ti master kitayo. Napan kayo ijay ng agmay-maysa, bossing? Nang limlimo ka napan ijay. Nagpamaranga ka kas maysa lakay. Nagsarukudak pa ya, tapno sigurado adidak mabigbig. Kasla ti sarukod yung arod ti armasyo. Impagarup ti nakakita kada kayo. Alakay kayon. Kasapulan ti sirib. Tapno mayaw awan dagiti man nala pulis. Madaldalapos da ti birbirukan da. Ngam di damat mabigbig. Awatem ko matuin na mo sagot ko kin ka. Dahil ket tanda ti panagyaman ko. Ken panakigayim ko kin ka. Kasapulan ka di pa'y dayta? Sabay ko nga, saan mo apaayan? Akas iti saan ko apa na ang paay, hindi binayadam ti plete kiti boss. Gapulang iti basit an aramida. Nagdakkel ti supapak na. Amin nga aramid. Adda kay batugan na supapak. Dakkel man, wano basit. Tapno di mo mat ko na. Awat ti sagot mo. Agyaman ako na Jovi. Apay asigat agyaman. Rombang asyak agyaman. Agyaman ak unay iti sagot mo kanya.
Agsagana kayo. Tamapan tayo iti nakakita ak iti lalaki. Kan tilugan na. Darasan tayo nga ron. Tapno maabutan tayo tinasao alalaki. Sayang tilugan na no makapanaw. Sigurado ang nangina mananday jay. Nagswerte tayo na napintas agasat ti umasidag. At dapagsayatan ti ipapan ko iti asidag ti restaurant. Masiguradok ang mapanmanan ti lalaki jay. Mabait na nga ron. Talaag pa'y ti master key tayo. Saan tayo ang mapaandar tilugan? No awan dayay. Nang runan no nakaparking tilugan. Ala, darasem. Ang mga no makapanaw ti lalaki. Oh, sino tinakibiyang iti master key? Awan mo't dito yun. Anya? Awan ko nam. Asino tinakibyan? Mapankansamat iti pagadalan. Makita namin ti libro kan papel na nakadesoy ti lamisahan. Wen, adda klase kita. Itulod ka rin di pagadalan nyo, tapno saan ka na magmagna. Ang asidag dito ti pagadalan mi. Napana ko ni Jai, kat saan mat nga asidag? Alakit din, itulod ka, sakbay ngagsubli kami iji syudad. Rex, agan-anad ka kuma. Kasla ngamin sa balit agparparik na kanyak. Ngam, asidag dito ti pagadalan mi. Medyo adayo ijay, tanapanakon. Sige kitin, itulod ka, sakbay ngagsubli kami iji syudad. Rex, agan-anad ka kuma ha? Sa bali ngamin ti agparparik na kanyak. Anya ka rin agparparik na kan ka? Saan ko nga amo? Ang masapol nga aganad ka. Amangan nadadakas ang mapagteng mo. Nang runa ti panagmanehom ang mapan iti syudad. Agyaman na kiti palagip mo. Di kagtanag. Adda awagak amang kadwa kanyak dito sakbay nga biyayak. O sige nga Rod. Mapanta nga Rodan. Tama nga numaladawak. Sakbay ang mapanta. Adda pa'y basit awagak. Ibagak ti lokasyon ko. Sige, Rex. Hello, sir. Umay kayo ka din. Adak dito ilugan. Asidagak iti ayan tinagpwestuan ti security guard. Saan mo panawan ti lugan? Adda ngamin inawagak na umay dito Ha? Asino tinawagan yaw, sir? Dagiti ambok apan nakabagi ti linteg. Aramiden nyo kaditi insingasing dang aramiden nyo? Diyan mo, ngem kasapulan tati kadwa. Basta saan mo apanawan ti lugan? Di takalat ta si dagti security guard. Da kayo ti makamaw, sir. At daak lang dito ilugan. Sige, tatapay awagak. Imbag na dyan, ta si dagdito'y kabisera. Sige nga road, sir. Apay ang dinardaras ni Sir Rex ti imawag iti cellphone na. Kaslaman adda pa kadanagan na. Idi imbaga na nga itulod nak iti pagadalan. Nagtibayo ti barukong ko. Kaslada kabutang ko. Amang ano nalagip mula ang tinapasamak kadata iti ubing ta. Siguro. Idi magmagnata iti kalsada nga da nagpipinaltog. Kaslakastan. Iti pa abay ti may sa alugan. Wen, idi kwan. Nadaplisan sa timuging ti may sa atomboy. Kakaasi ta naglinglingan iti bato. Naggaputa idi iti pagadalan. Magmagnata nga agawid. Wen nga Rod. Ingguyo di may sa titumboy. Kat imo nagda iti lugan sa dapimanaw. Kat adda na ba ti anakadasay anapaltugan iti kalsada? Diyak malipatan ti rupa ti tumboy. Ada siguro dakilapiglat iti rupa dayjay. Nadaplisan sa laang tasaan mat anatumba. No saan adaplis? Talaga anatay. Basta nakita ta anagdara ti muging na. Nangikutim bagayo atong boy. Kunayo nga dadak kalapiglat na.
Nalagip mila ang tinapasamak iti ubing kami, Rex. Nakita mi dagiti nagpipinaltog iti kalsada. No kasta. Dito iti ayan ti tumboy anang karnap iti lugan ko. Adda kakadwa na. Di maysa, adda da kalapiglat iti muging na. Wen, sir, nakita mi ang nagdarat ti rupa na. Ngam saan mo't anatay? Inguyod ti kadwa na kat inlugan na iti lugan. No kasta. Nabayag na rude na karnapir dagijay. Taubing kayo pa'y idi ako nayo. Nagbalin ka a biktima dagijay ama nagdakdakas. Wen, iti day di pa naglugan ko iti boss. Nakarnap ti lugan ko. Iso anak ka shorts, kan nakasando ka laang idi. Asidag tayo iti restaurant. Intayo pa'y mangan sa tayo mapan iti parking lot. Wena, boss. Agbusog tayo pa'y ngumuna. Sakbay amang itaray tayo manin iti lugan. No makita tayo nga awan ti pulis iti uneg. Mabalin tayo nga ikatanpay ti maskara tayo. Tamangan tayo pa'y. Makipatentero tayo kadagiti mandal a pulis. Ala, agawaan tayo nga rod. Tamabisin akon. Saan lang asikati mabisin, busing? Ala, intayo agorder iti agkakaimas at aroon. Agbusog tayo analaing. Sakbay amang itaray tayo iti kotse. Nagganas nga aramid. Apagdarikmat kotse manan. Ti imunag atomboy. Uray nakamask. Makita ti piglat iti muging na. Titumboy. Saan na rin mga madlaw na ka? Nagsunglass kan nagmask ka, Rex. Mabigbig ko, Titumboy. May busay sakmat ti kadwana. Mapanak pa iti CR. Anda awagak. Dinardaras mat ni Sir Rex tinapan iti CR? Di ka natagari. Ang mga numangagda ka. Sige, serbyanta dagiti kaununag a customer. Mabutangag. Ang mga nadamanan pinaltugan dito eh. Tangiwat mo, kunag. Di ka ka di mabutang. Mabutbutangak nga rudan. Agner-nerbyusa. Saan ka nga agpadlaw? Aramidan ni Rex ti amin na pamuspusan. Iso anapan ijay CR. Hello, sir. Wan, agawan nyo. Agsibilyan kayo tapno di damanlaw. Wan, iti restaurant. Imunag da. Madama ti order da iti kananda. Lawlawin nyo ti restaurant. O sige, bye. Nag-vibrate ti cellphone ko iti bulsak. Basa man. No maitad yu ti kananda, saan kayo unay nga umasidag? Taumayan dagiti pan nakabaghi ti lindag. Narigatan, ang mga nui hostage da kayo. Sa anak arumar ditoy, taamangan no mabigbigdak. Anya ka diti binasam dita cellphone mo. Kaslabim sagkamat. Basam, ngam saan ka nga agpadlaw? Tanangam ti gun-gunay mo, friend. At iti cellphone ko. Mabutangak. Inakpay di kusina. Dinardarasan ni Bless iti pimanaw. Talagang agner-nervyos. Agyanak lang dito'y igit. Ngam sa anak nga agpadlaw. No makita nga adda sumrak a lalaki. Medyo umadayong ak. Kat mapanak iti kusina. Hello. Adda ka no bakdor iti asidag ti kusina. Iso ti pagnaan ti dadduma. Iti matsango ti dadduma. Wen. O sige,
Agawaan nyo. Amangan no malpas na amangan kat pumanotan. Wano mapandamanan iti parking lot. Agyan ti daduma iti parking lot. Andalugan ko ijay. Sige, bye. Ayan ni Jovi. At nakanipay itayan na iti suspect. Wan, sir. At kadi mapasama ka pinaltugan inton madamdama, sir. Depende no makilaban na iti managdakdakas. Ngam no sumuko na si tatalugod. Awan mapasama ka pinaltugan. Mabutangak, sir. Amangan no may raman tayo. Basta agyan tayo dito kusina. Sinyasan ni Jovi, tomay dito'y. Jak mabalintag pakita ka nagiti managdakdakas. Mabigbig daklakit di. Wan, sir. Inaksinyasan. Ada nga min ijay matanawan na timangmangan. Saanan ang nakapaniti pag-adalan? Gapo ka na kita managdakdakas. Sapay ko matamatiliwan dagita, sir. Addan na giti pulis itirwar. Ala, sinyasan mo ni Jovi. Abangan no may sagmak. Mabutbut nga ka talaga. Amangan mo agpipinaltog ta. Dakasan. Agyan tayo lang dito. Addan dagiti pan nakabagiti lintag di tarwar. Husto tinagpariknakin ka, Jovi. Nalagip ko ngamin tinapalabas. Idi imbagang may tulod na babaan itilugan mo. Iti ayan tilugan ngamin tinakita mi kan ni Blessy ang nagpipinaltugan da idi. Isumot lang itay pa nervyos ni Blessy. Pirmi asangit na idi. Kabayatan ti panaglemang mi itilikodan ti bato. Apeng adda kayo idi, ti ayan nagpipinaltog. Ijay ngamin ti dalan mi nga agawid. Naggapo kami iti pagadalan. Iti baba ti kalsada ti ayan ti babalay mi. Apay nga dayo ti babalayo iti igit ti kalsada. Tapno asidag ti garden at trabahwen dagiti dadakkel mi. Kaya't masawan? Agkarkar din dagiti dadakkel mo? Idi si bibiyag payday di tatang. Ngam ita, nilaang nanang ti kadwak iti balay mi. Ulila kagaya man iti ama. Isumot la working student ka. Asino kayo anang tutok kada kami iti paltog? Anya ti kayat asawan da itoy. Asino kayo? Apay a pinaturungan da kami iti paltog. Awal tingay ti dagas nun diyo kaya tabumatak ti uloyo. Paturungan na kayo nagdi paltog mi. Na kayo ang managdagdagas. Kuneho kayo. Adda ka di pa manaknakyo ang managdakdakas kami. Ngaruda, anya ko mga iti basol mi. Nagsingpot kami amang mangan ditoy. Paturungan da kami kidin. Saan daan nakasagana tamang manganda? Ita, addan mang pusposas kadakwada. Mapusasan mo't lang dagiti awanan pain. Inton mapusasan da amin. Agpakita kadakwada. Rejayan, napusasan amin ang dagiti managdakdakas. Mabalin kong tagpakita kadakwada. Ibagak nga isuda tinang karnap itilugan ko itay nabiit. Kamaudyanan na. Natiliw kayo matlangan, da kayo akarnaper. Sika? Wah, saan naklakumaan nakaposas? Ligisan kakaslakuto. Pinalagnak, sakbay ngin nalay tilugan ko. Iso aday ti matiramanam na. Anay ko. Ikatam ti posas ko tag dinanog talangan. Naturad ka lang, ta nakaposasak. No di nak pinalaki di. Sa anak ko maanawanan iti puot. Sige sir, ikulong nyo na kita ang managdakdakas. Anya, adda ka di agsaksi ang managdakdakas kami. Adda pa'y do amang saksi ang nakita da kayo idi. Iso ang napiglatan itidakkel ti rupa da itatumboy. Nasaba kamot ita anak ko. Diyak nakapan iji pagadalan, nanang. Taadda managdakdakas anapan iji pagpapaayak a restaurant. Anya, anya tinapasamak. Imbag man tawan dakas anapasamak kada kayo. Imbag lakit din, nanang. Inawagan ni Rex dagiti amam muna apan nakabagiti lintag. Ha? Adda ijay? Imbag man.
Anya tinarami dagiti managdakdakas. Dagijay gayam tinangkarnap itilugan na. Iso ang naglugan iti bus nga awan apulos kwartana. Ngamin, kinarnap da tilugan na. Tiwalet na. Agraman dagiti kawas na. Saan ngamin nga agnanayon nga agsuswerte dagiti managdakdakas anak ko. Mariknada itan ti supapak ti madi nga aramid da. Kasapulan da pa iti dadumang agtestigo. Tapno natibtib kerti ebidensya iti kaso ng iti managdakdakas. Mabuti nga klaang agsaksi, Sir Rex. Awan mo ti mapasamakan ka. Mabalod da iti mano atawan. Saan da na makaaramid pa iti dakas? Kasano na rumorda, sir? Balsan da kami lakit di. Saan ka di adyan nakita tayo apinaltugan? Kat adda na tayo kunayo. Opisyal kanugayam. Iso anabayagan ang wanted da. Agpampanunot akpay, sir. Narigat ti mapanijay presento kan korte. Sak ti makaammo ka na kayo nung papan kayo niya korte. Kadwa kayo mo't nga agsaksi. Tamay sa akmet ang nagdarom. Ay, kastagayam tinapasama. Isu nga ita. Natiliwan dagiti ama nagdakdakas. Nasaya at matngarod no kasta Kat kasapulan pa iti dadumang agsaksi. Tapno mas natibtib kerti ebidensya. Ala, tapno agpatinggan dagita addakas ti aramid na. Kat may sa ni Sir Rex ang nagdarom. Gaputa may samet a biktimada. Imbag ta nasabat kayo, nana. Adaman damagag kada kayo. Anya ka diday di balasang ko. Kasla napatugunay ti damagam. Mayat kayo kading agsaksi ni Jovi? Ha, agsaksi. Sino ti saksyan na balasang ko? Dagiti managdakdakas anatiliw ija restaurant, nana. Kat anya ayati ko na ni Jovi basang. Adapay nga minijay pagadalan, idi kinid daw ni Sir Rex nga agsaksi kami ka ni Jovi, nana. Ay, delikadon samot ti agsaksi, no maipapan iti kasta abanag, balasang ko. Ti masakbayan. Anya ka di ti imbaga ni Jovi, maipapan iti day taabanag, balasang ko. At dapay nga min ijay pagadalan, idikinid daw ni Sir Rex nga agsaksi kami ka ni Jovi, nana. Ay, delikadong samot ti agsaksi, no maipapan iti kakastabanag. Imbagamot kit din ni Sir Rex, nga iso ti makaammo. No kasjay amapan kami iti korte, nana. Amangan mo't no addamadi nga ibunga ti panagsaksiyo. Uray siya kat kabutang kumati agsaksi, nana. Ay, damagag tuman ka ni Jovi no umanugot. Ay, no, siyak. Jaklakit di kayat. Uray siyak mat, nana. Jakmat kayat. Amangan no maisagmak kayo no umanugot kayo nga agsaksi. Balasang ko. Uy, sinalbag. Adda tayo kat dito'y nagbasit at direhas a kwarto. Uri kumaano damat pagsasangwan tayo dito'y nga arak. Uy, angam. Kasanon tinagado a kwarta tayo di hideout. O ngay, adama pa ni Jay. Uy, Sudan at may ranaw, di tinagado a kwarta tayo. uray kuma, no adda mayat amatang danan a pulis. Taparwaran dati may sakada tayo. Tamapan na idulin ti kwarta tayo. Adda nga tamayat, mapasuksukan, boseng. Uy, day tangaron tirigat na. Awan am mo kadagiti pulis. Kasano ko mangarod ngay, adam amam, kit kabusol tayo mo tida. Wow, peste kit diti kastoy. Kasano nga agpaiso ti kwarta tayo ijay hideout. No, dama ka pa ni Jay hideout. Maalagalakit din, tiyado a kwarta tayo ijay. Sir, mayat nga tada Jovi kan Blessing agsaksi. Intun mabista dagiti managdakdakas. Natibtib kerti ebidensya no agsaksida. Opisyal hindi tinakita da pinagtugan kan kinarnap da tilugan na. No kumadda pa'y agsaksi kontra kadagiti managdakdakas. Sigurado ang malungsot da ije pagbaludan. Idi kinasaok ni Blessy. Mabuteng. Ha?
Amangan mat, numadi ni Jovi, tawan kadwana. Dahil ita tirigat na. Sana mabalin na pilitan ti may sa at taong agsaksino di na kayat. Sayang no awan ti agsaksi, kontra kadakwada, sir. Awan sa ngamin ti partido tinatay nga opisyal. Taddadan iti sabali a pagilyan. Ngam, saan pa'y mo't na-i-close ti kaso? Saan ka day, sir? Dahil tamat tinadamag ko. Agsapsapol da pa'y iti ebidensya. Saan ka ko mga umanugot nga agsaksi kontra kadagijay ama nagdakdakas anak ko? Ang mga nubalsan da kayon to. Sino tinang ibaga nga agsaksiak, nanang? Saan kayo kadipay ang nagkita ka ni Blessy? Intun bigat pa'y ti panagkita mi. Naggapuak ngamin iti pagadalan. Kinid daw kanuday jay Rex nga agsaksi kayo kontra kadagiti managdakdakas. Da kayo ngamin tinakakita iti pasamak, idi nagpipinaltug da iti kalsada. Apay adiyo kayat nga agsaksiak, nanang. Da kami lang amin ka ni Blessy tinakasaksi iti daydi a pasamak. Delikadong amin anak ko. Diyak kayat ama isagmak ka. Nanang, sa anak ama isagmak. Kasaok ni Blessy. Agsaksi ka kadi kayam? No ilimad talata tinakita ta. Kasano amagunod dagiti biktima ti hustisya? Di ka kadi maamak? Saan kadi nga ad-addaan nakaamamak? No saan da ang maikulong? Makaaramid namanin iti saan nga umno. Kat amangan no ad-adu pa iti mabiktimada. Mairaman talaang iti kaso asaan tamat akaraman. Ngam no agtultuloy nga awan tinatured amang ibaga iti pudno anapasamak. Umado ti managdakdakas. Kaasi dagiti mabiktimada. Kayat mo asawan? Agsaksi ka? May mayat matlaang naduata. Numabalod da iti tungpalbyag. Didan makaaramid iti dakas. Mabalod da nga ta, gayam? No agsaksita. Ken no agsaksi pa'y dagiti daddo maabiniktimada. Sigurado ang mabalod da. Taadon ti kaso da. Adda pinatay da. Ado ti kinarnap da. Kan hinoldap da. Tungpalbyag nga ta, ti pagtungpalan da? Sigurado day ta, gayam. Tanadagsan akaso ti agpatay. Agkarnap kan aghold up. Adda pa'y armas da. Illegal da gijay. Intaman iti kabisera. Allukuyin ta dagiti duwa nga agsaksi. Dandanay ka din ti pan nakabista dagiti managdakdakas, sir? Kasapulan pa iti agsaksi. Tapno naan anay ti pan nakadusa dagiti managdakdakas. Sapay kuma, takayat dati agsaksi. Ikagumaak nga allukuyin ida. Tapno sana makalisi dagiti ang managdakdakas. Diyay kuma malungsot da iti pagbaludan, sir. Pangasyo, tagsaksi kay kumakontra ka dagiti managdakdakas. Uray saan ka nga agpakaasi? Talagang agsaksiak. Pudno ka di tinangag ko, Jovi. Agsaksi ka? Wan, Rex. Tapno magupad ang timadi nga aramid dagita ang managdakdakas. No saan tayong agtitinulong? Saan ang malapdan ti panagraira dagita arugit iti kagimungan? Dayawan kay ti kinaturid mo. Dakkel ti may tulong ti panagtestigom, tapno sana makalisi na gidi managdakdakas. Ay wak ni Blessy. Tapno duha kami nga agsaksi. Dakkel na pagyamanakin ka na ita, Jovi. Supapakan ti langit ti kinasayat mo. Masupapakan mati aramid dagijay ang managdakdakas. Apitan damat ti bunga ti mading nga aramid da. Umadanin ti pan nakabistami. Dapay nga tagsaksi kontra kada kami. No awan lakit di tagsaksi. Nalaglag anti kaso mi. Awan mo't ebidensyada. Awan mo't naala da alugan iti puder mi a kinarnap mi.
Iti mo restaurant tinakatiliwan mi. Numadamang agkarkarnap kami. Ang saan mo. Iso ako nga awan ti ebidensya. Makalusot kami lakit di. Ay, sayang pa'y ti inleming mi akwarta nga ado ijay hideout. No masintensyaan kami ang makulong iti tungpal biyag. Inton makalisi kami. Balsan minto dayjay alalaki. Mayat kadimot ni Blessy akadwam nga agsaksi, anak ko. Naayayok matlaang nanang. No saan kami ngamin nga agsaksi, agtultuloy ti kinadakas da. Adu pa'y ti mabiktimada. Ay, sapay ko mga Rod, taagbaligi kayo iti panagsaksiyo. Ikararak tayo, nanang. Dua kami mat kan ni Blessing nga agsaksi. Kan sapay la ko ma, tauray dagiti dadduma anabiktimada, kat agsaksi damat. Kan may sa, kadwami ni Rex. Aganad kayo nga Rod, anak ko. Amok adi na kayo baybay anti Diyos. Namnamaag nga agbaligi kami, nanang. Husto mat tinakita mi. Saan kami mat nga agparparbo iti sarita? Umay na kayon to kad isukunan ni Rex. Wananang, mapan ije restaurant. Nagbaligi kayo, sir. Nasentensyaan dagiti managdakdakas. Juan Christine, ad-ada di magsanti kaso da, idi nagsaksi dagiti dua babalasan. Imbag ta na kontak ti pulis nga akin agam iti kaso, ti kabagyan ti napapatay, mano atawon ti napalabas. Nairanamot gayam nga dada diti Pilipinas. Iso ang nagrarana kayo, sir. Imbag lakit din Taagpada ti imbaga da Jovi kan Blessy, nga aldaw ken oras apan nakapasamak ti pinaltugan. Nga iso mo ti imbaga ti nagdarom, sumagmamano atawon ti napalabas, sir. Iso ang nalakadala nga nasentensyaan, nasaan da makalibak. Adda pa'y dakkalapiglat iti moging titumboy nga imbaga ti doa babalasan. Wen nga Rod, sir. Nalpasan ti kaso. Ipandan idimunti dagiti managtaktakas. Palubusan na kumamatan nga umay di balayo, Jovi. Anya ko mati umay mo aramidon iti balay mi. Nakababain. Basit lang ti balay mi. Saan ka kuman nga umay? Saan ati balayo ti sarungkarak? No di kat sika. Kayat ko ama-am mo ni nanang mo. Basit lang ti balay mi. Oray jak nakita ti balayo. Masigurado kadakkan. Oray basit ti balay. Nulakit di tao ti agnaed. Ti dakas na. No bakas amang dangaran ti agnaed. Unay matabakasan. Adaya magkasta. Nakayawan ako na ikin ka. Inak ipakada ka ni nanang mo ti pamalubos na nga armen ka. Nagkasat kan gayam. Nasyakti si ka. Saan kun aparigatan ni Sir Rex? Nagsingpet kan baknang ko naman. Napudno nga ta iti imbagbagana. Anya kumapay ti sapulam apang managnag ngay. Taga syudad. Ngam kanayon nga umay dito'y restaurant. Tapno laang makita na ka. Amang nga sa bali ang negosyo ng asikasuan na dito kabisera. Saan ka man unay apakipot? Supapak siguro ti kinasayaat mo ti amin. Anya ko maakinasayaat. Supapak, iti panang bayad mo iti pleti na. Nga uray isulaangan tinabat-bati a kwartam. Kan ti anugot mo nga agsaksi ka. Nga uray saan mo akabagyan ti biktima. Ngam karbangan ti tunggal tao ti tumulong. Ti itutulong. Mayat to ti supapak na. Ti agaramid iti dakas. Madimot ti supapak na. Kas kumakadag iti managdakdakas. Anya matikas to'y pagbaludan.
Nagbasit a kwarto, ngam nagado tayo. Oh, mabisinak pa yan. Ngam di damat lag pakanan. Oh, Kamusta nga tam ni Chato, ikayan na selda. ay wun nga agpaisuan niya. Oh, Makaramramanak pa iti arak. Ay, awan pa'y arak ito eh. awan nga tatinangala iti kwarta tayo iti hideout. Kasana tayo pa yung maala. Kat, itong palbiyag mo ti ikaro tayo dito yung monte. Gapo iti nagado akaso tayo. Uy, Pimatay tayo pa. Nang rape tayo pa. oh, Ah, wun nga rod. Dahito iti sopapak ti inaramid tayo. Ti agyan dito'y pagbaludan iti tong palbiag. namukla kumakasto iti pagtungpalan tayo. Sana ko nakimoy kuyog kan kay Boseng. Ah, Awanak ko iti pagbaludan. uy, ure agbabawi tayo. Nalpasan ti amin. Awanan mabalin tayo. Ay, agpaiso ti kunada. Maudi ti babawi. Hello, Sir Rex? Pa-reserve man ti restaurant para nabigat. Mano a tao, sir? Para iti dua tao. Paikam to iti dekorasyon, tagbayadak. Jak maawatan, sir. Apay nga dapay dekorasyon. Agproposa ka ni Jovi. Yawis ko ti panagkalay sa amin. Masapa ti tanobigat. Umunaag ngam ni Jovi ang mapandita restaurant. O, sige, sir. Taibagak ka ni Boss Me. Ay, anya nga oras nga umay kayo dito, sir? Agkuyo kayo ka ni Jovi ang mapandita. Iti pasado alas 7. At daagto mo tita, sakbay ti alas 7. Saan mong ibagbagakin ko na ti plano, ha? Ariglado, sir. Gapo iti kinasaya at kan kinaanos mo. Nagturpos kan, anak ko. Dakkel ti naitulong ni Rex kadata nanang. Saan ko pa'y idiasinong batan ti ayat na? Kat tinulungan na ta. Manmano ti kasta a tao itan. Nanang, umanugot kayo kadi iti ibagbagan ni Rex? Nga agkalay sa kamin? Ne, apay ngay asyak ti pagdamagam, anak ko. Sika ti kang runaan ang mangedeng. Tas ikamot ti makiasawa. Masapul ngamin ayuman ko pa'y kada kayo. Adakan kaday ta, anak ko. Adaan kamutan iti husto nga edad. Agyamanak nanang. Imbaga na ngamin nga agkalay sa kami kanon. Ne, nakarikap mo ti restaurant nga saan mo't anakalak. Nairikap la siguro ni boss. Tanasapa pa'y mat. Iduron mo ti ruangan, tao mo nagtan. Okay, di idoron. Wow! Nagpintasan iti unag. Good morning, my love. Ada ka dito'y, Rex? Apay nga pa rin tumang ka. Will you marry me? When Rex, umanugot ak iti ibagbagam. Makiasawa akan ka.